Өтү күнүнен күндү көрөтчүлөр бит. Алексей Елисеевич Кулаковский, Өксөкүлөй Колексой, Догордо Гужейтигер бар. Сахар Республикетин Народ Усуран оңохуктарын искусстватын түмер. Семек национальный кине Якутия Мастеровая Республикетеагы Жарбанкы быстапкадыттан бүгін, бүгін биги бүхефирге тахастыбыт. Күнді көрөтчүлөр бит бүгін биги бу быстапка бар оңохуктар Народ мастердарын кытта сәхірге хейх бит. Онын күнді көрөтчүлөр бит бигини кытта бирге болар кытыр ыңырабыт. Гаврилевна Тангапсети Виткер Кириакка бу 11 түгүлүн ыйтылдылар. Нурот мастердарын выставката. Ага, же туук сыллак сурукта. Потом биги сылбут сурук бут бу өбүлгө таңын бу аналогияга шөргүтен онна бу биги норопут бу хайда хурдук булыр булыр кеттен кетен келбит таңастарын үйрөтөн онна бу биги эдер ичеттер бутеме ул билилери кеңирин курдук үйөттөн үйөгө халгана турарын тугар бу улахан терехине үлө бар турар бу холбор семех кийнигер бу бары быйыл шүрбө үс улуус болан күрдөх элбех үчүй кере онна бу научный үлелери аганнар жон бөгөтө келен сөгөр мактайыр онна биги бу курдук бары сомоголохон бу сага сирин туг бар народтарын барларын бу культураларын арыян кең эгеге бу жону үйрөтөр онна бээбит сайдар туспутугар иникебитин көрүнөн баран ээктеахбыт ол Шүрүн биги улахан иники сылбыт хоссорукпут якыып. Ага, оны бу ысфуфууга бу уран иистен бу Светлана Ивановна Петрова бу археологический материалынын бу мастердары муннан эме териен бу хүрдээх үчүгэй бу дигнээх былыргы таңастары сүргүтөн оорорун бу биге эме көрөммүт улус элбеге билебит Семекка холбор биеха бу 11 бу уже Якутия мастеровая ден бу хүрдээх улхан выставкага жон кыттан бу эме бээлерин элбех улустар бу хүрдээх чүйрөлөрүн көрдөрөлөр. Холобору бу ус алдынтан Акаюмов Иван ден бу хүрдээх интерегине бу сону аллахып деген кене хүрдээх үчөйдик дигер кыттыбыта хин ыраатты. Оны кене бу маягатты бет хара ден бу сака барты билер ус алдан хүрдээх бу тыгындархан персонагын бу кени үйетитери бу бете үс ынах тирититтен имитен бете бу хүрте чүй сону маны баты горды хөп онна бу 300 тиң кутургун лан майтыру горды онна кени бу таңы маны ты горбут то дети хаби дойдут бу дигинен таңга халын боларын тугар бу арас бу беги күндү түлөх битин бартын бу кени деген бу хоңго көтөрүтүн бу жоңго үчө батыс бу көрдөрүтүн выставка көрдөрдү э оны манна көрөрдүз курдук бу арас хүрдөх бу Федорова Нисева Иннокентьевна эме бу сылайы кыттар онто үлете билленихер онун болдага эме ул жон холобор көрбүт иники соно барыта сылайы ситирилленихер оны бу нахан тирехиней бу мая меңе хаңаластар бу хүрдөх үчү эме бу сон Дяхтаргонунун эрки сонун ордулар бу дегенен стилизованный адаптивный аныгыга эге бу эдер кыргыттар жакталар кетелдеригер бу туук бар традицияны барытын барытын тутуган оңолубу таңы кайда кара кехи көрөн харага хөбүлүр бу былыр сиедерей оны Олу сәлбәк бу тох маннык кергеле хок кынан баран бу традиционный биһи хүрдәк үчүй кергел битен аныгылы бу хөргүтән эме орбуттыр маннык үчүй та бу Верхоянскайдын Дрогина Раиса Афанасьевна эме бу сонун ниге барты түлөх бу олох барты бу традицияны тутуган өңүн бу онна уютун огоротун бартын тутугар бу хүрдәк жоңга эме бир үрөх онна
инники бу биһиги сайдар бытыгар олус улахан биһиги үлелер болдар ха. Онтон бу быйыл Каролина Парфенова ден биһи куклабыт союгун мастера хүрдэг чи үлени орду бу эми маны көрөхкөр бу үрдүк бая бергеһе олус биэха эми өбүгөбүт маннык улахан бергеһене кетеллер былыр ол эми биле бай байын бэйтин нучалай таха сословитин көрдөрөр бу дух эми көчтү кени бу тиңинен ихин бартын түлен бартын бу кере байтык деген быйыл бу кени эми жүллүр сүбө олус бууэлене Pöbülü sen erdi ha. O zaman emi ben işte sen ne yapın böyle emi bu son mun bu emi kardırıyor bu выставка kattınım. Aha onunla bu bir hikaye master darbet sılay ülkelere tupsan o toy bu ki he respublikadan önce tasan tas doydularga onunla bu regionlarga уже gören bilirler. Onunla bir hikaye bu yıl 13 көрүң бу номинация кирди. Оно бу огороннан огорор эме кере көчтүүлөк бу бихи история бут бу кыылуулы зверев бу мөсөнүн көрөбүт бу Ноксарова Ульяна Михайловна наха чүйдүк бу портрет огордо. Кени бола бу аймага идеяте Ноксаров устил бу эме Тынча 1906 жылдагы Москва коракка баран кыйырытынылабыт. Кени эми бу огороннан улус бихи история бүтүн оюлдан үчөй байтык көрдүрбүт. Онун биги бу сылбыт сорокут хүрдэх иникилер уна бихи эренебит бу курдук кайдан тупсан уна иники баран ехпит. Жантон биһиги билигин бу темир уустарын салаятчытын Норуд уусарынын окторун мастара темир ууга Александр Терентьев айгын уустун кепсетебит үтүү күнүнөн. Выставкага олус элбек темир уустары кыттыбыттар хандык уустардан кытынылар. Тин жогос солос этер уустардан кытынылар. Каалас, нам, амма, мен каалас инде күтү. Tatta blue, te rapte blue, ulu tan kadınlar. Bu nece Alexander en bıstap kara kanlık bu on hoktar gün bu hoktar gal bıkın te bu tuhuna. Ben ben te Timur Harabın neylan te bile bu da gelir saha Timur etten oğlu bu hoktar kadın abdum. Üksülere danuk Timur tan kadınlar ulatır. O harar uçtar hine bakpit. Тен сахат имерин хайнара хатыйбыт диак. Уны же бу выставкага олус ухун армо хун улахан бахак турбу же бу бахакты хунан кимне хоңордулар канды кулустан келен бу выставкага же кытындар ажалар. Бу татты лухун баяга нехелеген уштара Максима Алексеевна Шамаев Феликс ден элер уштар кыттыган оң бүтүлөлөрү болор. Бу Ананы теген мандар ус тимале тутулдуктак баяга олонна бу балак бойдан ал бутара мандар ус 15 сана анан тен бу 2 метр гына почти хүбөс киле яганнах буяк болур анан тен эми сөгөмөр үлө якайып Onda же бу Александрен бени ники бланнарын, бу маннын жарбанкалар готтон выставкаларга устар көрсөңө тотон сүбема берсергип болу манны жайын багасына. Анта манны хылайы кетте хатыбыт, көхтөктүк, аны тен бәйбит эме дархан устен выставкалакбыт, анан тен манны улахан республиканский выставкага кетте хатыбыт, көхтөктүк. Эп, эй хаҗа бу эдинерин хим актынабын, сәярүләгәр сетиһләре багарабын. Аха, бага мактал болот. Ондон же берибиз алганан баран эхер Олкурду Сахар Республикатынын народун мастара Азияна Филипповна Харлампьева кепсетин үтүү күнүнөн
Азиана Филипповна, бу олус үчүгэй панно турар. Жабы кимне оңордулар, канны кулус мастердар оңордулар бутуғына? Бу хунтарулу хоттан күндейіне хелегеттен, и салыбай диен тәрәхіннәк, далбар қотуттар 15, далбар қотуттар истеміттер, халаячылары Евсеева Агустина Ивановна. Бу күндейі кейіт кіз. Бу уруғы... Урухуй дегенен историялах. Беге андыды атырбыз, хақыхерегер атырбыд, хамы тықтыр, обастыр, құдуғыныктақпыд, Тимепи Андреевич Степанов. Кені бұл күндейі ханға тұтылып күлі бұғар ұстуенні хайден урухудавыт урухуя үйетілден қалбытын. Кәлін бұл құлып айдамытын кәнеттен нәхіліне жоннара қасбейді рухығын бұл туаққа. Бұл жәйдерге келдерін ұян тұралар. Оны бұл далбар құтыттар өсі үйеті тәрі, бұлені үйеті тәрі таңасқа күбіттен тік біттер. Бұл маңны хүйкөрергі көрді бігегі хүйбәс үйетіне олақ бұл жақ бұл барты көстен тұрар. Манна ихи көрігі көрдің бұл қазбейдің әхеліне ба ұнақ сүйі үйтейді, көріпті, ұғық бұд, олыңқы бұд, геоларыз ведешіне партиялар бұд, бұдшыттар бұд, бұлтту алты хүйделлара, оны күндейіға ғылайы қыталықты кәлін түхер, хамай кебілі үшуі дойдуға кәлін түхер. Оның жолла жөнді бұл күндейі олар олар. Бұл істеңнендер Туақтары немаларын көрдіққа кейі бар текелі-келі хөғыр. Манна күбіті де бар, ойы бұханды теге бар. Қас бейді бұ ойын бұхан теге хамы ұрақан, маны үксілі ұрғаталар. Онына көрігі көрді ханғаты еқінікені келлерін әрелеріме көстір. Ол көрді боланын таңғы бұха кірген баранлар әті бесерінден кергетілі кітті балылар. Бұ Қосқобияды күрді көріққа әп қолабырын. Хүйірбәс үйәй жонна қайда олар хүйдіптар әйденді. Онына бұл өңі жүйіні көріуге істеге боланан кәннекі етекім сидар Яковлевич Иванова бихмеладис бұд кені хитері ұрғыдап ұрғыдарымы балдар. Онын бұл екі ұлы жоннар ұрғыдара мәне тихілді әйдер. Оны бұл далбар құтыттар үйетіп біттірі бұл хамай күнде ұлықтақтырға хамай жолла түген болары болы. Оны хақайрын жоннар көрімі. Өнді бұл Азияна Филипповна тұғық, бұл күбітан оңын тігейден түріт іс бұлады, наропы түріт ие ұны жабы тұғық күбітан тігейден бұл маңы историяны сәкетін әттіққа. Сәхін сәппені сәкетін көрдіққа маңдық. Бұлыр-бұлыр қаттан бұл іске күбітан тіге барды бар әбіс. Ол көрді бігеге әтір бәс біт тұмсуа әбәйетіне кені күбітілақ болыр. Күғыл сұқынанынан тоғыды таққа бұл сиігі чиңәтен беріден болыр, оны бігі қарсықал білеті болыр. Ол көрді кені ұтуяттанғастырғар Өлігін бұл түң бұлғыттан бар бігі ешпет. Мәні болу ғоры дөйдейтіген көрдірі біт, оны жондан нәхай ғолылар. Бұл қайда тігілі біт понноны дендерді. Оны қайда біл үддіктер хаба ұрбы күрді көрілілер. Өлігін кілі қантирование ден аттыр. Жена қантирование ден жатын бұл күбіттан тігі. Мақтал жабу норопыт ұсыран. Ийхин ұғын бұтарғата жаннарот мастаргар бігеге мақтал бұтын тердебет, онна яқаметтін сетихілері бағара бұт. Мақтал. Нарут ұсырын оғанғықтарын мастара Тоджу Дмитрий Николаевич Каладезников тұйын сәрге әбін, дәт түн бұлырғы еті қомуғы сөргүтін оңырағыт. Аң бастықы сағала аңыз жақайдақ сағаламыдай? Үрін күн күліміне. Аң бастан сағала аңыздан мен бәйім сағала бұтым 1992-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 
Улахан убайдар үлелер үлелерин көрөмүн. Көмүлө кейин октору оңоролорун көрөмүн. Онтон үйрөнөмүн. Караттан хагаламын. Келбитим. Онтонча бу тоюнан жарыктаныгатын элбах литератураны хаһаспы түрөппит балахатты. Бу биһиги төрүт нуруппу дирже келбитэттен бу ихите хомуун тухна. А ону кайын үйрө текптин ада үйрөтө бит таны би онтон үлебитигер тут хамай туттар
Гоголев Анатолий Игнатьевич археолог туга биха остолбутугар бар. Онтон хирдетине бит, уна библиотеканна нейн көрем бит. Бу дөннору кытта бисцен бәбит туспа устар тюмшилер битнен неген кепсетен, ипсетен барытын оровына кануннан бар бітеха. Онтан же бу тойу булу кантан эге булагатай бу тойу. Сакайрин үдүнөн онтан билген опсайынан намсырскы трактын алалар. Бу устар бар өкчүлөрү, ускульптурдар деген бар онтан тоханан алырбыт. Онун сырскы тракка 16 километр бардакка бар. Тоюнан оңу түн булыргы оңу ден хүддах кэрхсебилэх үлэ. Оны кехені бәйтін тардар, оны бұ жоңға, оны бұ әдәрішеттарға еген тақайар бұттен, оның сыллақ ұрықтақ үлілән қымсан хыджа бұтын. Ондатын же бұ қолы бұра, бұ туы еттерге е аспу харан көрбек күтті, амтанның датын болуды? Туы еттке бұрауылан көрем бәу бұлды. Бұ еттінің қомуғынан дәріктанар жонлар бары бұрауылан көрбіп бүт, әтті бұғарын көрбіп бүт, үйтті бұғарын тәптерін көрбіп бүт, балығы да бұл хүддәғы, шүйей хүддәғы амтаннақ, оны бәйтін амтанның хүтір бәт болар, бенегес болар. Онтан же бұл республика түгер түхі тұйджүт кейі мастер бағарай? Бе, онтан мастердар онтан таққауыт бәйбіт, оны бәйбіт союз тәріне қатыбыт, оны бұл көрі қыттыбыт. Бұл қатырдағыда біліс конкурстен, оны ұйтан алтта кейіне қытынардыбыт, бұл ұлыстардан барларыдан тағайан, ұлыстары тағайан тұран. Оны бары қытынылар, оны бастықы кес местен әл бұттара, бұл, например, мені еғі көрдері құм барам, бұл Сахара Бұрсулан біліс конкурс бастабыт ол. Бұл маңы жүрейлер бүт көрбеттірі. Оны бұл опсай түмігінен кенені таларға дейін болбыды. Бұл ұрғылы, түн бұл ұрғылы неманан тұттан, бұл есеттін бардың елің олың қаларын бәе маңы оңыран тағары үлі. Үлігін бұл үлі саңыламыды алтта өліттен. Бұл сүшігей, ғауына жабу еннеке итчакка ән баға ханан. Инники үтчекка бағанам ден бұл тойынан жарықтанын, оны бұл бәбіт республика бұд кенағас кете олар, бәбіт ихитті құмыстағы нұрыттар бұд, оны жөпчелан тұран бұл әдір үтчеттар бұдын бұл үлелері көріңгіт, бұл бейгеттен өрінеңгіт, үлелері қатен бағарамын, оны бұл аханар ихит боларғар ден, оны ұлақан парезгостуы болары болар. Оны кейі жоңы үлі қымнастықсарын күрдің ден бағарабыд. Мақтал, яқы бұл айыр үлі ғар сетихілері бағарабын. Өсі дағаны бұл беге түріт, норуппуд, ихетін қомуғын бұл маңық сайынларын ирдек әлбек кетігер, ондаты білеген өсі сайынларын сын жаргытығар бағарабын. Дүкінді көрәтшілер біт бұл бұстапқа тұғынан бүгінгі бұл жақусқай бейріге әге бір сестігіт, онтан бұл бұстапқа құлын тұтар хүрбе күнігерділі бұл өксекулі ақыл өксей, нұруттар доғырды оларын жетігер болыр, оның кәлінгет көрің сәрген ден ұңырабыд. Анығыз кефирге көрсе қадері.